Federasaun Futeból Timor-Leste sei halo konstrusaun ba estádiu foun iha Tasitolu, ne'ebé sei finansia husi Federation International Football Association, FIFA, estimasaun montante millaun 20. Sekretáriu Jerál FFTL, José Adilson Ribeiro, ba jornalista sira, sesta-feira, loron 13 fulan Juñu tinan ne'e. Konstrusaun ba estádiu foun iha Tasitolu ne'e sei ho standar FIFA, nune'e FIFA mós sei prepara orsamentu tuir kondisaun ne'ebé iha, no tentativa orsamentu kuaze millaun 20. Maibé seidauk sertu, foin halo estimasaun de'it, no daudaun ne'e iha hela prosesu preparasaun, no husi parte federasaun hein hela governu, liuliu Ministériu Justisa, MJDAK, inklui Ministériu Planu Investimentu no Estratéjiku, tuur hamutuk hodi haree asuntu ne'e. Portantu, federasaun mós hetan fiar husi governu, halo preparasaun ba reabilitasaun foun ba estádiu refere. Husi Konsellu Ministru katak ita reabilita, sei iha mós komentáriu ona. Maibé parte governu nian oinsá bainhira mak ita sei afirma relasiona ho rai ne'ebé mak sei oferese. Kona-ba estádiu foun ne'ebé atu konstrui iha Tasitolu, agora daudaun iha prosesu preparasaun, federasaun hein hela Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, hamutuk ho Ministériu Justisa, ho Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, atu tuur hamutuk haree ba ida-ne'e. Se la sala, iha tempu badak, ami hetan kontaktu ona husi MPF, atu hasoru malu, halo diskusaun kona-ba ida-ne'e. Em jerál, ha'u hakarak hatete katak planu ne'ebé atu harii estádiu iha Tasitolu, la iha impaktu ba komunidade sira hela iha ne'ebá. Tanba ita-boot sira haree dezeñu, ami hatuur kampu foun ida iha rai mamuk ida, iha Tasitolu. Maibé planu governu nian ami lakohi intervein iha ne'ebá, tanba ita-boot sira hatene antes ne'e katak parte Tasitolu ne'e parte ida protejidu i komunidade sira hela iha ne'ebá mós hetan hotu ona notifikasaun. Maibé la'ós tanba impaktu husi atu harii estádiu foun. Estádiu foun ne'e iha parte mamuk ida iha Tasitolu. Ya, seja, prazu ne'ebé maka FIFA no AFC fó ba katak fulan 17, dalam 1 tahun 5 bulan. Ida-ne'e bele garante katak sei bele servisu hamutuk, sedangkan to'o agora seidauk iha parte balu ne'ebé maka Ita sei esforsu ba ita. Tuir duni planu ne'ebé ita tau. Ami federasaun duni mós tau target ne'e iha fulan 17 nia laran. Tanba kuandu bainhira ami eleitu ba kargu hanesan tuur federasaun, ami hetan konvite ba halo reuniaun ho FIFA i pergunta sira mak sira fó-hatene to'o mai ami. Wainhira mak imi bele sai home iha imi-nia rai. Entaun, pergunta sira ne'e motiva ami federasaun atu esforsu i halo planu. Tanba ne'e, saida mak ami ko'alia ne'e tama mós planu AFC ho FIFA nian. Katak ita koko atu konstrui estádiu ida fulan 17 nia laran. Ida-ne'e ita-nia esforsu atu bá to'o iha ne'ebá. Agora prosesu atu bá to'o iha ne'ebá, ita hein kooperasaun governu nian ho ita. I agora daudaun iha ona kontaktu ho governu kona-ba prosesu sira-ne'e. Tanba ne'e loron hira nia laran ami sei tuur hamutuk atu haree prosesu. Kuandu prosesu ne'e loos ona, federasaun hetan ona direitu ba konsesaun rai nian, ha'u hanoin ami komesa ona servisu ba ida-ne'e. Esforsu ba fulan 17 nia laran. Ida-ne'e ami target. Ya, seja, iha mós komentáriu balu iha média sosiál relasiona ho estádiu foun ne'e. Iha liuliu Federasaun Atletizmu ne'ebé maka preokupa kona-ba pista ba atletizmu nian. Mais ou menus ida-ne'e tama mós husi parte FFTL nian. Haree kona-ba ne'e. Ne'e kona-ba Estádiu Munisipál Dili. Estádiu Munisipál Dili, federasaun hetan aprova konsesaun ba rai ida-ne'e, ami sei uza ba tinan 25. Ami mak sei jere hotu administrasaun iha ne'ebá, halo preparasaun reabilitasaun foun fali. I ami mós sei halo koordenasaun ho sira parte avaliasaun AFC nian ba kampu, hodi halo preparasaun ba ida-ne'e. Klaru katak sei entrega mai antes ne'e ita-boot sira hatene. Ministru rasik mós ko'alia ona katak sei halakon pista ne'e iha ne'ebá. Atu fokus de'it duni ba iha estádiu futeból nian. I se ha'u la sala, komentáriu liubá katak governu sei buka hela fatin, esforsu fatin ne'e para atu hatuur atletizmu iha fatin ketak ida. Tanba ne'e, se karik ami hetan pozisaun ba rai Estádiu Munisipál Dili, ami sei fokus de'it atu halo reabilitasaun ba estádiu ne'e ba sai estádiu futeból. Ita sei la inklui ona atletizmu iha laran. Di'ak, Zezen, bele fó. Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste ne'e dehan, sira-nia parte sei esforsu hodi tuir planu ne'ebé iha ona katak konstrusaun ba estádiu foun ne'e sei realiza durante fulan 17 nia laran. Reportajen Novai Magno, Joanico Colo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.